Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Nijang Karbi Anglong Hamren pen kahilo kilometer troksi bagdoji badong rong nihang arat thor pak pen towar kachileng mesen nangji pura towar kachi hutpon. Towar la pendolong mesen kabidet pen ajok hawar arat atum kachileng kachehelat kisung ke phonang. Ramsing inghi badong rong nihang gau bura pen pater piponsi cyclem pon kedamtang aningkan sitami council pen nang rapsi kilometer isi bagdoji nang pilo sitami nang klem pipe me medet asonsi thekpon long. Ladak duen sitami nang silam pipelang lapen ke towar ebeng pen anke gari motor ke dam ke aphit alam lo bike sitami kachileng aka siksak do towar ke medet pen ajok school ke dam ke bang au somar lapen hawar arat atum hithibor ha keso kiun e kepon ke wan sitami akisung do koklo lasi council kachari bom atuma phan un an prabjin pen ke rab dia phan choning ripon labang so sai ke claim ahut sitami party chipu pe pin pen lai hini sai claim pon ahut ke choki jun amukha anabang ke BJP mondol president Godson terang lapen dorsing inghi alang litumbang hini aning kang championsi rabdunlu hamren pen borson tiso Karbi Anglong news itu media kote tempat lah Karbi Anglong news lakan luti kimi lang itum non itum pini dak rong pen sai ke klem long nang itum nang kom tek pon nang itum hanap si churu lo apen non nang itum ke bang pen itum rong alam na chathanun ji mate kedu ke sung alam ra council long an same itum ka chini dunia phan nang itum phan churu lo la si ni itum pini ke klem bang ke tawar jase met ke ni itum tawar la pen de long abang lo he tame delong bang ke nilitum ke claim ja kong aves tame tawar bang ke pu gari sa chelar pan bang nilitum tawar asap sub tame nilitum se banai pon lo pen ke dam tang ning kan bang ke council ban nang rap lo kilometer sian wala claim lata nilitum pan nang claim pi pe me dara son si thek lo drain lai along as tame nilitum non gari chelar no pen tawar kang rai lan pen handi pen e bang ana bang ke nilitum 4 wheeler pu bang dam sion ela gari sonda jenetene labang si ini temak kisung get nai apa nona pening wa non kan si ini pen bang ini tu owe kimis tame batpik rong ni hang arong apa na bang so we mi batpik along tame temak kisung chetong pik lo school ke dam ke bang la chela don ne towar ka be pen jok lo pen hichi kolat ke dam ke so ke on is tame tu siksak pikan lo la sinon ke dam tang election MEC election hos tame ni tu amreng si ka pori don lo si badonga polling station long sini tumpuri don lo si la so dim lo sini dum tinangan 100% ang bang benetum 90% ang hadak sini tum vote pidun long pen amreng long stame inu bahini do stame min thing bang ini tum amreng long si ong lo si amreng pen ya ini tum kachotoi dun rina terang pi alang ni MEC long candidate pen alang ni elected long la si alang ni pan ni tum ya semat chuning lo pen kedam tang media long stame ni tum hek long media bang ni ning abedalo alang ni tum rong ni hang pen sapi mar tum alang ni pan ini jumme jununu ke pudo pul sipur sialang tum stame la kisung kiun e kachacha kon e pen ayok sialang tum kan ngedat lo ta hai po sialang tum pan dia pen nona bang alang ni puthot ning chirui thipan la rong ni hang ara da kisung alang ni labang so media long pen ning chirui hek long pen nil tum pan kedu kisung thek long pen alang ni na rap chi apan sini tum singnol si prabjen pen alang li labang so dimong nang ka homri pen kedu kisung na chini thuk pe me pen alang ni ning chirui pen nang rap ni pan sini alang tum pan chini lo pan sini li nang tum pan choro Puthot NSC ke risim ke odaki mi claim par asong ke klang thupen bang ke thom atum police ari deng kachingna Karbi Anglong raikom sai ki atum pai pai ni phaing kora ke thom pen inkorapli arni nini apharman di phula pen deithor awai kang ajo operation asai claim ponsi pai pai ni phaing kora pli arni non aki mi ke klang NSC ke mate thi hek pen National Socialist Council for Karbi Longripu claim par asong bang ke thom abang phuatum aphan raikom sai ki atum kenep kang nang pon long Kaching nang cek bang ke thoma tuma phan NSC ke meipu Deithor Bapuram Singnar arong Dimbesor Soikia asupo Povitro Soikia Dipu Panchayat Colony arong Biren Tokbi asupo Rahul Tokbi Lapen Deithor Sarthe Ingti arong Lawrence Ingti asupo David Ingti pusi bang ke thoma tuma phanta Bukajan SDPO ahin ben bang thekpon Alang tum ari deng pen bong thom pistol magazine hum thom amu kereng
Muingko Raisi Longpon, Labangso Kangnang Pon Ahut, NSCK Mepu, Povitro Soikia, Teron Apanke, Raikom Saiki, Ahelia Mukeropen Ajok, Areng Ahut Sonanglo, Sitami Raikom Saikiatum, Keso Kilangji Apanpura, Dipu Medical College Along, Selang Pon Bomlo Pusi, Bukajan SDPO Ahin Pen Perange Apan, Birta Nangpali. Fuloni Pen Oruning Tikathar, Karbi Anglong News. Inglong pomati singhasona habar volongkom ajimati bokolia police station angkang borsing tiso arong amekar Samson tiso laben sikatok bipi atum asopo aklengsi amit tiso achor hunmili ingtipi ningkan inkorapli asar pimar pai ni phai khreser kep arni manja ahithi phak ok aphek namdon railang pura hempen barjoilo Bonda pini arnianta ahem cheleledet ajok osomar banghini sarbinung tiso lapen Elvis tiso arta ningkan pho achor amit tiso lapen ani pia hupo atumaphan pamang hupronglu lasi na hok ledo pusitame osomar banghini sarbinung pen Elvis aphan chimathara prabjin pen puthot hem kachewang thu serak je aphan hunmili ingtipi achor mate apenan amit tiso aning aklong ningduk thektik pen kachoning ri alam the pherangkya thengno nangje paklanglun Lasi labangso amohora bang phiaphan theklonga bangaling sita laso contact number 7896149455 anombora long kepachini ji aphansi choniri padikrim lopusi lamthe je paklangpon Tumata dulang hot ya. Tumata pancimata ajoy ni lelang jalang tanah hok le dos tami hem tiwang hi pangsi ni bor ilo hem sol hote hem sol hote Tumata dai apai kacuri pangsi ciru kongkang lo ajo lo te jeng hak lang mat Labang susu ke amen ke kepelarta kan bang dek mana sarbeno la klingsi bang ke adbosor lo adbosor lo laki bi bang ke amen di bangke servis itu labang ke pas bosor lo nang lehe masor amen ne puik bang hem soram men ke hunling tipi nang le tum Karbi Anglong angkang pi dode sangse atok ano kedam rat kiduk kisung along rat aphan aning pathedun ke klem pilake pherangke henlo Lason si duar bagori nilip sojeng thenta angkang pi birta kirip dunver mate pale dunver apherangke amen dorsing tokbi arong tarapu achor punali teron pi asumar bangke thom pinso banghini arlo so soinut Dorsing tokbi achor punali teron pi alang li men kiso kacholong lok ajok kiso chelangji aphan ari deng tangka kavidet ajok kiso chelang long ledet kedam tang pai ni phain korai CR ni Bukaghat Civil Hospital an Keso Chelangji aphan damlo bonsita doktor atum pen pachini atengki prabjin pen Jurhat Hospital anle ponon pusi kisungke phodet apherangke dorseng tok biaphan than pachini dun Lasi duar bagori local MEC Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard tok biaphan sita duar bagori apherangke atum pen sitami choningri ponlo prabjin pen dorseng tok bi achor punali teron pi kisodet along kerap dunjia phan ekauna phailake 40612259 532 IFSC aphailake SBIN 0001170 anhenlo